Pinung e 12 baji lo anta ok fry nanglok lang yo. Thai. Anke ok abang ke borop along bi ok penang ma thuhi lo bor inglong jagat penang ma hedi van. Sak chat ma turnuar lo ok turnak nak lo titi. Areng dun lap lo yo. Karahi lo. Ithi si fry na dak lo titi. Ok thuhi lo la. Areng chingthang lo. Nering chingdat chet chet det. Hala meng meng ton lok lo yo siar room pin do di. Na la yon mang kat el ma. Dak si dom dam yo so methan mang. La dolang anta la fry non nei la. Fry chang lam nang yo. Mana fry. Heng, cholo. Ok. Fry non dak ante. Hagor ok. Churu chumi o pamu fry ke pamu gita fry po fry mi ulang bon loge loge ke. Ala isi yok lo mati. Oh. Akron ya lo chok lo rum philo. Odun lok mini ok pi. Nang mi nang plan nang li li chin li. Oh, ni lo ma. Ni nang mobile dak ok sai pu ma pulo yok ring yok ring. Pusek li piyang kita. Ni dolang ni. Non ekbar ni lang bu. Akimi avi. Lungki jo. Aphu na lo. Ni dolang. Dolang. Bop, saya non ekbar. Nangkan me jangjok na. Mesti ekbar phan dini. Moti pun po bola. Rengak ma. Cerdak mo aja. 12 baji li. Oke, fry lok lang ya. Pu bang e fry kang ni hedi. Oke, fry bang thom. La inut lo, la inut lo. Bang mek yang ni yok charchak lok lo mek yang. Mek yang angtung ong la diok chever lok an. La mek ni bang mek yang ji ho. Aku bang ni pik bila dei. Apem korte bang phi, bang phi bo, bang phi. Oh. Korte bang pho pen akleng ther la henlo. Dikti akleng lo lake. Dak van abang ke Rongpihem si kele lo. Ako laso pen adun abang ke lalo ya. Lake Rongpihem si kele bo na. Sethan tha to. Rongpihem le kele le. Yok si ti bin lok kam li. Apuning doi pi ni ke. 12 baji lo mek jang tung ong no. Oke fry la methan nang ba nang chit nang ton dun dun yo. Fry no vida ok bang. Hihi son lo. Oh la meng da do yo. Puto methan yan dolang. Penap adap paklang pade baida havar. Name ok fry lang. School hem ya tumi nang paklang pade penap pene. Ya half liter yang thidung det lo. Oke, fry si do khangjang le, kangsam mong cheper het le. La ning tur bang si. Lang mesen. Nasa cement me kedai dun ne, mehang me kedai dun ne kechak un po je. Oke, fry lok lang don tu. Ne pangkhang fry det di. Ke fry ketang lo yo, okay. Guys, isi lo. Tang. Jo apor lang tha 12 baji 12 minute anlo. 27 lo pini ke. Okay, fry lo ko jo. Kali isi lo. Ok pamen weather lo. Fry nangsi ma. Mek kejang mei mei lo. Nasi pusi fry lo lagi. Apheng ta bisi thekget le ho. Ne ano la, kachingkom de mere ne di. Hagor ok le. Ok bang chumi-o, chumi-o ta ke van berong che lo la fry no re lo. Amek yang tu o yo la kha. Amek tu ke original horak ke amek, amek riji le. Phone along le ok fry di video banai ni ni. Phone le nang pilang. Hang bom ma de lo ko. Oh, atum handa thanda dak lo, dak ong fry food boli, ne jak ko. Fry food ke kibo i. Aphu der lagi, non flash ke fry bang, fry no. Bhaji no ok si. Ok, bhaji tang ok si ke police si set le sar si van ok. Bai tha. Bai da sar. Uje. Lirseng lirsang ave po sar de lagi. So ok van e. Hem cherning saide pini pini ho alun ta ho. Last lo ke fry ke pinen, pinen lo. Last lo pare avelo. Kabidai len tum pamek jang mai ong lo. Jang kita kreng hak ano mo. Berlang bun ta jang kita. Nap mati lahai video theklongle, upload longle, net ave ave. Pen, tangchitlo don tu. Duh. Ok, do video ok si. 5 kg suse bon na chenam ta. Ake chami. Jurun irem. Ok, do video fry. Fry tang-et. Fry tang-etlo don tu. Ok ta fry tang-etlo, jat-etlo. Bye.